autonan aki di drenta Kòrsou, pasobra mi a kombersá den e kaso aki ku un di e lidernan, mi ke menshoná su nòmber awor aki, a ta bisa mi ku man ta para semper na banda di e pueblo. Anto den e kaso aki mester bisa ku no sa ku pa loke ta partido man tambe, nan tampoko lo sostené e lucha kontra di right hand drive. Esei kaba ku viktoria grandi. Pero e parti di mas importante ta ku su propio parlamentario, ku ta señor Steven Walrol, pasobra si bo ta hasi investigashon, bo tin ku kuminsá hasi komi den bo kas. I si bo ta kere ku bo tin sosten, bo mester kuminsá ku wak ku si den bo kas bo tin sosten total. I si bo no tin sosten total den bo kas, ami ta kere e mihó kos ku bo por hasi e ora ei ta sera bo boka. Sí, esei ta e mihó kos ku bo por hasi e ora ei ta sera bo boka. Anto den kaso aki awe nos ta akinanan pa manda e mensahe p'e. Manera defuntu Wills a bisa semper, nos ta manda e mensahe p'e kla i raspá ku e no tin outorisashon pa sigui papia i krea pániko bou di bosnan ku ta kumprando e outonan aki pasobra e no tin lei pa back e up, anto pió ainda e no tin ni sosten pa pasa e lei aki. Anto mi ta kere bosnan tur akinan awor aki tin ku bira mas sabí dor di bisa dor di bisa tur esnan di bosnan ku bosnan konosé ku ta spar ku ta spar pa kumpra e outonan aki, Ku sigui spar, sigui spar, sigui kumpra, pasobra nan no por stroba bosan di kumpra e outonan aki. Anto lo mi tin gana, lo mi tin gana pa aki kuater aña ku tin elekshon, paso si el a bisa ku tur luna ta bin doshent dje outonan aki, ta nifiká ku aki kuater aña mas o ménos 20.000 hende lo ta koriendo e outonan aki. Anto tin prueba, tin prueba di partido ku a sali kontra di bosnan tabata Partido Pais na aña 2013. El a sali kontra di bosnan. Anto tristu ta ku nan ta for di nan a dispartié for di pantaya pa motibu di shen voto. Sí, shen voto. Ora bo hasi konteo, si nan haña shen voto èkstra, awe nan tambe lo por formando parti dje gobièrnu. Pero si nan a trata bosnan bon, mi ta sigur ku nan lo haña shen un voto for di bosnan. Pero Partido Pais ta un prueba palpabel ku den kaso aki nan a bin mete ku bosnan. Anto despues di dos aña, pasobra den kaso aki bo basta bisa ku nan bira arogante, pasobra nan ke mena ki kuater asiento kaba, anto nan ta kla kaba, pero nan por wak sigur sigur ku siguiente elekshon nan lo saka mas ke un asiento. Nan di malo tabata ku pa shen voto nan ta fo. Pa shen voto awe nan no tin ni un minister. Sigui hunga ku bo wowo manera makaku ta hunga ku wowo di su yu. Pasobra aki kuater aña ku tin elekshon ku e grupo aki a sigui bira mas grandi, lo mi ke tende sali pafó i bisa ku mi no ta interesá den bosnan voto, pasobra ora mi ta sintá riba e stul ei, ami ta sintá pa traha pa e kapitalistanan, pa esnan ku a para su tras, anto no traha pa e pueblo. Mi pueblo keda trankil trankil, sigui spar. Dikon mi ta bisa esaki mi pueblo? A base di sifras, sifras di CBS, Centraal Bureau Statistiek, nan ta bisa ku 25% pa loke ta huishoudens, kasnan, hogarnan Kòrsou, ta biba bou di e liña di pobresa. Ta sifrasnan di CBS. Sifras di Banko Sentral ta over di e mes asuntu, ta bisa ku e sifra ei ta 45%. Bale ruman esun di 45%, nos ta kohe esun di 25%. A base di 25% di hogar ku ta biba bou di e liña di pobresa, ku otro palabra esei ta nifiká ku mas òf ménos 50 mil hende ta bibando bou di e liña di pobresa. I e hendenan aki tambe ta hende. Mi tambe a sali for di un kas ku tabata biba bou di e liña di pobresa. I mi tin ku bisa esaki, ora mi mama a kumpra nos promé outo pa nos, un kachipin, nos tabata asina kontentu ku e kachipin ei ku ama drenta bou stuur. Dos ruman di mi a drenta ku mi bou stuur. Nos a sali for di Kòrasprek, no para te na Westpunt. Anto aki bo ta mira e ku ganga. Na Westpoint un gran mester a bin ku e outo kas.